Aku mau buka LOL surprise. Mau lagi kan Ini baju sama permen sama oh. Terus nangisnya ini sama kayak gini. ini warnanya bagus-bagus sama. Ini kan bisa nyala tau nggak? Mahkota sama ular. Nah, ya. Bubuk. Wow. Ada. Ini botol ya teman-teman. Ini botol. Mana botolnya mana apa? Botolnya. Nih, warna kuning. Nih, coba kasih lihat ke depan, saya pencet. Wah, coba. Lalalala. Ini sepatu jatuh dulu. Warnanya apa sepatunya nih? Mau buat. Kayaknya kuning deh. Kan bener kuning. Kuning kayak dede. Kayak dede. Iya sama. Jangan hampir kecil. Ini baju, ini lalalala, mending dulu. Itu bukan kuning. Bajunya bukan kuning. Putih. Lucu banget. Lucu banget. Cakapannya di malah. Cakapan kakak ada kita. Sama-sama cantik. Cakapannya apa? Wah. Orangnya lucu banget. Coba kasih lihat babynya. Iya orangnya cantik banget. Cantik. Ada enggak? Juga kecilnya. Memet kakak. Coba Memet dipasang. cantik enggak? Cantik. semua. Pasang. Sekarang sepatunya. Ayo. Itu bukan spice. Ya ada spice. Tapi aku ininya mana kan? Mama, ayo tempelannya mana tempelan? Ini teman-teman. Nih pakai dulu. Dotnya. Udah dulu ya teman-teman. Jangan lupa subscribe, like, komen, Dan komen. Tunggu video aku selanjutnya ya. Bye bye.